Kito Steve yarikia mbunda so kuwargania roboti okurase county ya Nyamira. Asa roboti rwabene eikie yega nigo tugusangana bagaka bakoro abwo bagatwerera iguru yokugania kuraroro motembe kogendera gutumikwa kugajana ebina ao. Korengana no munyakero gwe kiombe kia manyagitinge Heritage Council sa George Nyakundi nigaerere iguru ya matonga 3 ayu arenge gutumikwa karena bakoro kugajana ebina ritongo lya Oswenta eryo amakiaya likuru kugembo ritongo lya Manga na boigo liria lya Gesima na kubwatikana no guchekwa ibigambiro byekerero nigebi nebinge bikwira kinga kikinyinge kogayanwa nigo nonyana bo ekatiba yanchiranete okoiranirwa kubogayania egentabaga kabairo koboko eriyo gukora ebina genkyo buna homoseketu Petwel Machini abakagusangana barabuna kwariganya roboti rokobwati ine nomanyete buna bukare nigo mugusi abwatenchira yokugayana ebina wetero gutumia omotembe Asama tonga 3 ayo arenge litongo lya Osweta ilio limanyekanite amakia ya buno gembo litongo lya Manga na boigo lilia lya Gesima ekoti yali gucha ne Gesima ende Manga na boigo kirera buogo lyo kumete isano ne mane ngondi yegetumbe na boigo nkibuna manyeta ya ne cyanga aya nakira soroboti rwabene eikiga nigo tugusangana bagaka bakoro abo bagotwerera igoro ryo kuganya kurarro umutembe kuganira gutume kwa kugayana ebina amakiaya rero nabatwacha ase ekoti enkoro yogembo kare ntwabwate eyarenge koro kwa litongo lyogembo litongo lya Gesima ne litongo lya Manga twachire twanyorera bagaka bamintoga bagaka bisora kabisa bamanyeta mangana arenge gakurukare gase omuchito bwogembo mbatwerere nakiekotie yansete ngiyare kugamba bina kibainyorete tware kugambira rende kurukare na esoko egwo bosibore bwase bina byekigambero egekoro mbanyanjerane gosene tokogendera ne gesongo korengana no menyakirogo bwekyombe kyabagaka bamwanya getingirite Council sa George Nyakundi nigaida irigoro ya matongaya na kubwatikana no gucha kwebigambero byekerero nige bine binge bikoira kinga kikinyinge nigo nonyana bo ekatiba ya ncheranete okoiranirwa kubugayani wetera amangana iga unayo motembe ntunabasweta lero no torega said quarters omutyomo nene wabasweta oyokoro kuogembo no twacha korigereria amangana yegekoro gyeito amangana yokugayana tikoti karento abwate tikoti ange 3 gusiengima tiare kugayana amangana yebina biribya bya abantu bomugusi ekero bari kugayana ebina ebimbyeretwe bikairuna serikali toganza tikoti chekerero lakini katiba yaito ya 2010 Section 159 2C yaire abagaka nabangina egekoro kyabo keirane bagayana amangana yebina biria bitali binene ebina biri byegenka nebina biria bitali kokikonereria ekatiba yaito korengana no mugaka kebabentabo omwange nigakunyera buno mwotembo konye tukugayana ekina asimu muromo abatemete kundire ngombe yoboko bwakwete asibagitwa somo yo na kwira kugayana na asinchirenkia egisambo wekiya umuro mtubwe tatamoke yari kurukworu nasoge mwisi kumwaba gasoka oboko bugakwa akataka kwira ni kyombe agachore ngombe yemo enene akayiruke yaye akaleta kirikyo cya byonzi ngombe nene akayiruke yaye iga kotinia iga ugembo akatemo uriyo tebe ngombe bamtune yane na moete lero tange ne yane ngurete igo cyabwatitu cyaje kamenya bataganya nabo igo no motembe akagenda akabwata motembe ase ngombe iri bakwamirira noyo utakatabe yaye akabwata motembe nyandiri kwamanya buyonga sere kanga waku bakamirani umumuro yakayegwa uyinya bodimo akarunera ogoika buyonge
nkobeka mwaka ikabuta si itukeri eri uri ne ng'ombe iyo temoiteti abagaka barengo bakamnyuka n'ekindege engenjeri yakare bakamuvugura ibingeri agacha moyo akagenda n'eng'ombe yawe pakaka mambi yawe akayekobera omonyene igacha boja asinkwa nayo mwaka Daniel Changa nabo igoke babentamo nigo bakwerera na goteba buno motembe nigo begechokorierwa eira na gukora okwamerania omotembe oyo mbora igo begetukorierwa eira igo bareko babuna nokoriera rikiko buna bakoro bakare bare gotebanga onya abantu mokokora emirimo nkwamerani muri reto omotembe oyo norosiaga mubekense mutambuke boneye ebe buna nemuma amaene mugotambuka omotembe oyo norosiaga ayo mochio chire nyakaribera igo bono nga omotembe oyo okabe kubuna nigo okorerwa buna neire kengwansonga onde moko amererania moche iga mwesansore embiyambaro murie ira mokwane gentugeria kiare ngororo moko amererania onyenkerie kiane buone ndinkore onyekere kiao na inche boyo abantu banyuriere ira matembe na noro na ndo reko bachuo bokano ori bwakare bare kote motembe ori ore kotengia abantu amabina n'ikinyange omotembe ne chachi yare kotokonya noro na batebia ngore ko bachua makano ari are gokora kinyangi omotembe noro gusimurwa gorosigu kaboko na gotenga noro urenge ira yigikuru okoreta abantu amo na kio kobekeru buno mochachinga chachi tokonye bono baiko bono bune bitabu byacha bikarusio motembe ugatigera semo bono mochachi otigerwo yogabwa mariko osinyire kuna cheki na ko mwaka 70 osinyire omotembe noro rengo mochachi umukuru oyina twari kuruka mu matembe oyo ndaro rengo buya kene asoko ganye okogaya ni bida by'okwamirani by'oburiania ibona nanyamakia ya emetembe yachakire kubuturwa na gusira nigo bono abagaka bo bairoko boko okwiranirwa kubagayani obugwetera omotembe na kubolia emetembe tiga kogechwa ekina napokera iri myaka 5 karenya kabeirigo obwangu bune yaso akotini ngatieri y'abakoroni kiaera ekindi kiagenderera ase Gusii yaito emetembe yagechirwe emete yarenge emesasa emete y'eng'encho kabisa engoto yonsi pia elde yagechiru n'abamura batamayeti emete eyu ninki yabwate so egesaku kiomo Gusii lakini nero bono igeri etigarite na buno mugaka kwana emetembe yasokire gwetera abantu buna inje no motembe bono n'abande bali bagokikwegerereke Gusii bakoleta abagaka amo bachi gosonsora amang'ana aria atutukanire naende amang'ana ara amasinini agwakubuneke biriti omorero obwate ense ngima amang'ana ayu natakeire ari miguna abagaka abana bono emetembe tigarete naende ntogenderete kobarikia Gusii engima kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii Chepethuel Machin.